siv cov mej tuaj hauv no los tes mej lug ntsuag kuv sawv sau sam thaj no, ntsuag rua mej tug nam tsev na. Nyaj Xub koj lug sau no hab, Pob Thav Nyaj Xub koj yog tug PR tsuas tsab tooj xeeb nyob rau North Carolina no hab, koj lug sau no hab. Nyob zoo yav tav su, ntawm no kuv yog Pob Thav Nus Txwv Tsab ntsuag rau kuv qhab nab poj sawv cev rau peb tsev neeg Hmoob Tsab, tsab national los yog tsab thooj xeeb nyob rau peb teb chaws Amelikas no. Ua ntej no thov hawm txug tug chair los co-chair Vam Zoov hab Nyaj Neeb ntsuag rau meb qhab nab thaj tsam 30, hawm txug peb ob tug Pob Thav tsab society nyob rau huv North hab South Carolina, hawm txug peb tug former Pob Thav Txaj Pov, yog tug Pob Thav tuav peb tsev neeg Hmoob Tsab nyob rau teb chaws Amelikas no, hawm txug cov nam cov txiv cov nom cov tswv, cov kwv cov tij txhua leej txhua tug. Zoo sab tshaj plaws hnub no kuv tuaj pum peb tsev neeg Hmoob Tsab. Txawm yog peb tsawg tsawg no los peb sawv dlawg sib hlub. Kuv tham ib zaj dab neeg, kuv moog Thaib teb kuv moog ntsib ib tug kwv tij Hmoob Tsab, yog cov Hmoob Tsab nyob rau Thaib teb, lub npe hu ua Xeem Aus na. Cov no mas yog cov Hmoob Tsab nyob tim tau 200 xyoo lawm. Thaum puab ua tsov ua rog ntsug Suav taag tes puab ncaj qha nyob rau Thaib teb. Nwg hab nwg txiv has rua kuv tas peb Hmoob Tsab tog peb tsawg tsawg no los peb yog General Yeej Yus. Mej puas paub tas General Yeej Yus yog leej twg? Tug Suav pheej teev teev has tas tug moog tua rog keej tshaj plaws, es tseem moog ntaus rog, txawm nws muaj 10 tug tab ham los moog ntaus rog tsis swb. Nws tas tog peb tsawg rau qhov peb yog thib xa General peb moog, tes peb cov Hmoob Tsab keej dhau tes puab muab peb tua tuag tag, vim le nuav peb thaj tsawg los tes peb yuav tsum nco ntsoov tas peb caj ntseg no peb yog ib tsaj ceg zoo zoo na, hab peb yog cov ua nom luaj, tes nco ntsoov qhov no na. Kuv tsuas tham le nuav me ntsis le nuav rau mej xwb. Luag ua tau ib lub tsab 30 le nuav yeej muaj cov kwv cov tij los muaj zoo coj noj coj ua, luag ua thaj tau ib lub tsab le nuav. Thaum peb nyob Thaib teb los mas tej zag cov yau tom qab no mej tsis paub, cov nam cov txiv los mas puab khwv, khwv heev na. Thaum txug lub xyoo tshab los mas puab los npaj kom tau ib qho qoob, ib qho loo tshab los yog npaj kom tau ib xuv qhob dlua, ib nkawm khau rau peb cov tub cov ki os. Tes khwv npaum hov mas ib xyoos twg mas mam tau xwb, teb chaws no los tes peb yeej muaj taag le lawm. Los tes cov tub cov ki puab saib tsis tseem ceeb tiam sis yog ib qho tseem ceeb heev. Hnub twg peb Hmoob yog tsis muaj tsab 30 noj, peb Hmoob yog tsis muaj peb cov qhob dlua no coj lug hnav, tes hnub hov peb Hmoob lub npe luag pluj lawm zuj zus tias qhov nuav los tes peb cov tub cov ki peb nco ntsoov na, has tas peb no yog Hmoob, peb caj ceg lug qhov twg lug, peb cov qhob dlua peb lub tsab 30 txhob muab pov tseg. Kuv los has me ntsis rua tus chair tus co-chair no, paub tas meb siv zug heev los ua tau ib lub party no. Tsis taag los ho yeej muaj cov zoo kwv zoo tij los zoo neej zoo tsav los yeej muaj cov sponsor suav dlawg lug sib txhawb. Le kuv has peb Hmoob Tsab peb tseem tsawg npaum caag los peb suav dlawg sib hlub na. Kuv tuaj pum has tas peb tsev xeem Tsab nyob hauv nag hmo ua rau kuv zoo sab tshaj plaws has tas puab tseem ua tau ib lub party tog txais peb txhua leej txhua tug tuaj yeej tuaj puv tsev nkaus. Qhov nuav ua mej tsaug hab ua tsaug rau cov nam tsev uas mej tseem qhia lub qhov rooj tog txais peb hab. Qhov xaus nuav, xyoo laug taag lawm xyoo tshab, nub nuav txhua leej txhua tug tuaj rua lub qua tsev ntawm nuav, peb Moob Tsab muab mej hu pw taag lawm na. Tes mej moog vaj moog tsev los mej yeej ntsib kev noj qab nyob zoo na. Tes yaam phem yaam tsi zoo nrug lub saa laug moog lawm, txhua leej txhua tug ntsib kev noj qab nyob zoo, khwv nyaj khwv txaj los lug puv vaaj tu tub tu ki kom lug puv txaj, khwv nyaj khwv txaj los lug puv cev tu tub tu ki los kom lug puv tsev los. Kaj ntug pig kig kom peb txhua leej txhua tug ntsib kev noj qab nyob zoo, muaj txaj muaj nuj, ua nom ua tswv, ua faaj ua fwv, tej tub tej ki kom tau doctor lawyer, ua businessman, ua dab tsi los kom muaj nce teg. Es kuv lug muaj no xwb, ua tsaug na. Npuaj nteg ib zaj nrov nrov rau peb tus pab thaj Tsaab Thooj Xeeb thoob plaws teb chaws Amelikas no na mas. Yog peb tsev kwv tij tus twg muaj dab tsi ho hu rau peb tus pab thaj Tsaab Thooj Xeeb tham, nws yuav muaj zoo tswv yim, lub laj lim tswv yim lug pab seb peb tsev kwv tij yuav ua tau los cas. Peb qhov agenda mloog tau ceev dlua lawm, peb cov kev has lus mloog tau ceev dlua lawm kws peb cov agenda lawm na. Ces zoo kawg. Txuas ntxiv qhov no rau.